URhanelwa wayesakuba ngumrhamente weli bandla, kodwa waqeqa kwiminyaka emithathu edlulileyo. Emva koko wabanga lo mhlaba njengowakhe, nto leyo yabangela impixano. Ngethuba lalo mpixano kutyholwa ngelithi uMrhanelwa wadiliza umkhukhu owawusetyenziswa leli bandla. Le nyewe yasiwe ezinkundleni, inkundla yagweba ngecala lebandla. NgoLwesine kuthiwa uMrhanelwa udubule umbumbumbu kumarhamente afike esakha le cawa kuliwa ngayo. Sisaqhelekile usukela kuthe kwehla loo nto ndandilale ubuthongo, usuka la 3:30 kwalalwa ndangqengqa phofu andicimelanga de kwawubetha u5. Kulo nyaka ophelileyo ngo-Okthobha besingcwaba udade wethu, kulo nyaka ngoJanuwari besingcwaba omnye udade wethu. Ngoku kulo mfana mnina wami ulele, unoba nomfanekiso ngqondweni oba isinoba silusapho lunjani, nokuhamba kwakhe ahambe mntakwethu ngendlela enjengale engamandanga akumandanga solusapho. Inkosi yakwaNontshinga uSiyabulela Bushenge udutyulelwe kwakhe lwahlanzuselwa. Ikhontralesa ilugxekile oluhlaselo. Fanele ba uyayiqonda imigomo yokuchotshelwa kwamatyala ngokwasesintwini, into yokuba xa belikwilevel ethile yobukhosi lifanele unyuka lide liyophelela ebukumkanini. Noko ke besilindele into yokuba umntwana enkosi ungakhuselwa. Icawe yindawo yokuhlanganisana kwamarhamente akhonze, kodwa le ijike yaba yindawo yokulwamadabi nolwaphulomthetho. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kwaNontshinga kuCentane.